Adap birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen adap kimi kardom pajir-iklo, kardom. Non adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Borjan Development Committee atum pen Borjan angkang along kedo rong asar atum pen chethan chimum amei paman pon. Singhason MAC constituency keparlo pon angkang Disobai pathu aklam along BJP atum pen kangtang amei kangni pon. Rongkroi pathu aklam along APHLC atum pen BJP along chepokdun lap ke ahok kali pusi Rongkroi APHLC atum pen lamkhlar chepi pon. Duarbagori Press Club aphan si pangtang pon thuji lapen keklem kedam laphan si kepame pon thuji pusi meiphu lapen konchun abang ahoi kechepek pon. Linni sose kani pen banghini atum Dillai raikom sakhi rideng kachingnang. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Borjan constituency angkang along pen angtan pen kevang monit atum longle pherang nangcherai pen aphi ke chidor kangdet titi. Lasi lahai aphuthak semi kelangdun charidun pen kekhangdun abang kenangsot lo pu matha ponsi Borjan Development Committee atum pen chepatirpi ponsi kedamtang Jangmi niphai 30 arni Dillai Joseph Terang Memorial Town Hall along Borjan angkang along kedo rong asar atum pen chethan chimum amei paman pon. Borjan Development Committee ameiphu Chris Rongphar pensi mei chephem pu pon. Konchun abang Chandra Timung pensi mei kephat alamthe jai pon. Labangso amei along semi aluhi aman pen KAAC Board Chairman Philip Teron, Kara Tiripi dun ameiphu Binod Ingti Kathar, Borjan Havar amei ameiphu Kehai Timung, chunbang Dorsing Hanse, lapen ke Borjan angkang along kedo rong asar pen chenglok Borjan Development Committee along klembangphu bangphi atum ta chetongdun. Borjan pen angtan pen kevang atum le putangte Karbi hejat mate belek akhei atum punoi Borjan Development Committee lapen ke Borjan rong asar amei atum aphan ke pachini ponvek nangji. Jip le tangte kaprek asai semi dengpon nangkok puta alanglitum pen pachini pon. Hidipi pen Sarpin Purisu, Karbi Longri Abirta. Nelitum pini dak Joseph Terang Memorial Hall along, adalah songni mate Borjan Development Committee, nelitum dak Borjan Havar Karbi Rong Asar Amei atum, ilitum Borjan kesung alam, mainly longle phelang alam si dak bisi kesung, penang tan pen jitu kevang dak longle phelang penang kom nanglo. Si nelitum laso along ke, nelitum council asor jitu, la 11 March arni nelitum aphan jitu order nangpi, ja Karbi Rong Asar Amei ba Rong Asar atum aphan jitu entrust nangpi, laso ateng si nelitum klem pamepo. Lapen nelitum laso abang mainly jitu nelitum NOC kipi abang, cheroktok pensi nelitum do nangji pusi dak chingvai chingsailo. Lapen laso alam si nelitum chepathirlo kadokave ta, chini pame klardak ba pini methang amonit kali tangte nelitum abang, NOC pini ta pipelo athe nelitum alongle penang, aphrang pen kenahok penang dolo. Non council aphan ta nelitum, choro ponlo, Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan ta nelitum Rong Asar aphan laso avarsai nangpi laso anang entrust apot. Lapen nelitum ta non check exercise pamepo pulo. Lasi nelitum la Borjan along others jitu development akam anta nelitum lapu, Borjan Development Committee ahin pen nelitum chelang si kutei alam akam si nelitum, pachun pamepo pusi penap pen ke nelitum, ining cherot kut pen, nelitum ining isivet pen, ketui aphan si nelitum chethek ding. Chethek. Isi abangke majok alongle pusita, forest alongle pusita, to forest alongle lo. Seta ahavar pu dodo Arleng atum hedi, SDB atum hala lason kepekpek dodo. Lasi nelitum nonghet jong, Borjan Development Committee reshuffle cheng, ka reshuffle arni amatsi nelitum damlo ilong adim. Dak la PRF alongle along. Nelitum patibok damlo. Damlo, ladak ta hem kimbomlo. Seta alangtum abangke CM sir along longle kechohang abangke latum abangke alangtum longle kave pu amen pen dong kechohang ne pini. Seta kali hadak ketheklong abangke nanglitum ta langdam don phli don phonnon Bihari atum si dukan bi-o latum. Lasi. Lahai abangke kopulote. Lasi neli ke hala non nelitum Borjan Development Committee pen abangke la forest aphan ta nelitum jongjung pen ta nelitum hadak arong, SGB aphan ta nelitum chingvai linpo. Lapen hadak area along a-GB atum aphan ta nelitum pangrum dampo. Lapen Borjan Development Committee ke nelitum ke as a whole Borjan aphansi karjappo mati. Lasi forest atum pen ta nelitum chingkidampo. Laso aputhak kopi pusi lason kacheplanglo. Lahai kelangdunji aphan, ladak a-in charge atum aphan, lale te upai abang ta high level DFO aphan ta nelitum alo palidampo lahai aputhak sita. Karbi Anglong BJP atum pen semi prekjam ahavar along BJP kangdang amei ingni ponbomsi kaprek prek party atum semi BJP along chepokdunbomlo. Lapuson thakthaksi kedamtang Jangmi niphai 30 arni sitame Singhason MAC constituency keparlopon Disobai pathu aklam along BJP kangdang amei kangni pon. APHLC party along pen kechepangtang kring abangphu Deuri Terang pen japon linsi bang 450 atum APHLC party along pen che-odunsi BJP along chepokdun. Amarsing Tisso zindabad! Zindabad, zindabad! Team Karbi Anglong zindabad! Zindabad, zindabad! Team Karbi Anglong zindabad! Zindabad, zindabad! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! BJP. Kedamtang MP kilik ahut ke Singhason MAC constituency along pen ke APHLC party aphansi pahai ponlo. Bonsitame non kevangji MLA kilik ahut pen ke BJP party aphansi pahai ponthupo pusi kechepokdun arat atum pen ningje pon rinti. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan semi alanglitum kesung keboi alam aputhak semi pinpur alo pen pajirdun. Lapen pinpur alo along kejong pon kedo-an semi prapjin pen pachun ponji aphan semi saideng ponpo pusi Disobai arat atum aphan semi lamchak chipi pon. Labangso BJP kangdang amei along semi alihi aman pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, Karbi Anglong Autonomous Council a Chairman Raju Tisso, MLA Dorsing Ronghang, MLA Birsing Engleng, Karbi Anglong Autonomous Council EMs, MAC pen chenglok, BJP East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong ta meiphu lapen konchunbang lapen VDC Chairman ta chetongdunsi labangso ajaimek mesen pen pachun pon. Lapen ke laso koila abang ke langlengsi kerolo pulo lake me ta kechun. Lasi dia hola arlo kechuk ta, arlo ta me chodam pulo. Lasi lahai ta koila me pen ta me dam. Ladak Padam Bora asor bori ya. Lapen ladak ari se yang sitame lapen as alangtum kapkele pensi bondun ahide. Kali angka ke su MPP bondun ahide. Ami si ladak press media atum vanglo. Amarsing Tisso ta ladak cherapdun ma, cherapdun. Ta labang kali hapte ta labang. Labang bondun ahide. Kalite e-ok la Disobai arat atum, amonit atum, choklem chodam pen chenglok ka-ok aphan, kamu si helo pulo tangte, adha kilometer nangme dak pen, kengkam ingkoi, ingkoi ra pon ha, dam e lak hap. Lasi labang ke, ini kadokave nanglitum press media pen chenglok, dak rong asal so so cherap pen si labang si. Rongkhang MAC constituency keparlopon Rongkurui polling stations PS APHLC atum pen pherangke amei kangni pon. Kedamtang Jangmi niphai 30 arni Rongkurui pathu aklam along BJP kangdang amei along APHLC atum pen BJP along kechepokdun pu ke ahok kali. APHLC pen ke Jacobson Terang lapen ke Vesmili Terangpi atum pensi chepokdun chot. Labangso along voter list along amen kave bang 101 atum ansi chepokdun. Bonsitame labangso amei along APHLC pen bang 900 atum BJP along kachepokdun puke ahok kali, labangke pachobei alam chot. Lapen Rongkroi polling stations left wing arat APHLC aphan ning chethe arat atum ke non pu-an ta APHLC party alongsi dothiplang pusi labangso pherangke amei along Rongkroi PS APHLC atum pen ningje pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Pherangke aphan kepapon nangkok athe ke lapu helo non tongsekot pen mane la nelitum pini APHLC aphan akoi nangkepipon la nelitum la kadokave rong ajo sitame nelitum la kalili kalanglang pen amen kethakpon lapen la voter list amen kave atum aphan an sitame tokpon-etsi alangtum nelitum la APHLC aphan ke nelitum aphan kadokave sitame nongjuponlo lapen la nelitum ladak Rongkroi along ke nelitum ke la nelitum PS ke kedamtang asonthot si nelitum ke ingtang kring si do. Lasi la inut banghini a-leader kachekrong atum abang nelitum aphan mane dak nongno nangkejopon mate la nelitum aphan nangpatipon tap abang nelitum kroi thekthe. Lapen nelitum ke labangso APHLC pen ke nelitum ke mantuni la nelitum ke labang ke nelitum ke aphi chirui ri. Ingtang kring pensi nelitum chesong bomji lapen nelitum asar J I Kathar nangkejapon along si nelitum dunji. Nelitum ladak ke kaike ason nelitum ke ingtang kring pen dopo lapen la nelitum along pini het jonglang la nelitum a-PS along ke pen la president hoi aphan asangho alangli Terang asangho aphan pusitame alanglitum BJP atum aphan nelitum aterang la LP athok sebini mane amen biponkok pusi pu lasi labangso alam aphuthak alangli Karbi Anglong arat kadokave aphan alangli pen hoi pen le lambar pachipina. Nelitum aphan sitame asonsi amen thapon tap thapon phru asonsi theklonglo, sa jujunlonglo, sitame ningduklo. Lasi hala kethapon atum sitame ason abang keklem kledet nangji. Nelitum jongsi kedun pulote hadaksi nelitum cheklangdun dongji. Lasi Karbi Anglong arat atum ta manghu nangne nelitum de pini ke Majoni along ke nelitum dunde. Lasi hala kethapon atum sitame latum chetherak nangji. Lapen Rongkroi arlo la nelitum PS along penang ariso atum aphan list kabahai pon do. Nelitum arjudunlonglo la voter ID kave atum aphan sitame latum list kuri pon pusi pu. Lapen la abang ave atum aphan an sitame latum list kuri pon. Lasi la kechokche alanglitum, laso abang ke alanglitum lampa chipivek nangji, lapen itum aphan laso alam ke nangthan thuvek nangji pusi itum chiningri ponlo. Neliphan penang adiding pen lasonsi hala. Kedamtang Jangmi niphai 30 arni, lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo pon Duarbagori Forest IB along Duarbagori Press Club atum pen mei ingni ponsi meiphu lapen kanchunbang arpu kachepek pon. Duarbagori Press Club ameiphu Beresing Engleng abang keso kachelonglok ajok pensi Duarbagori Press Club aphrang kejapon linji aphan isung kesung dokoklo. Lapen isi Press Club aphan aphrang kejapon linji mate kepangtang pon thuji aphan pulote meiphu anghoi abang kedovek nangji. Laso ajok pensi meiphu anghoi aphan ke non Rajesh Teron aphansi pek pon thulo. Lapen ke kanchunbang anghoi aphan abang ke Rangsina Bey aphan masi puthot pek pon thulo. Nelitum along dak Duarbagori Press Club along nelitum President aphan abangsi pini lo, chingvai, kachingvai alamthe abang lo, President alamthe abang chingvai lo. Nelitum a-President abang je alangli keso ke-un-e kedokok ajok alangli hospital si do, lasi alangli nelitum Duarbagori Press Club aphan nangkejapon un-edet asonsi dolo. Lason athaksi non abang ke nelitum dak Duarbagori Press Club pen je executive meeting nelitum doponlo. Laso a-meeting kedo pen nelitum chingki chingvai pen je nelitum abang President in charge abang non ko abang nelitum abang en dengpon nangkokpo, lapen nelitum klempon nangkokpo pu alamthe pen nelitum pini chingvailo. Laso kachingvai along pen nelitum pini dak kachingvai pen neli dak non mat President in charge abang ke lake neliphansi chingvai sar pen neliphan arpu nangpiponlo, la Press Club along pen abang ke. Lapen secretary abang ta puthot in charge abang ke pipon thu nangkoklo, athe inutvet ke president secretary in charge ke dengrum ta un-edet penang apot, lasi secretary in charge abang non amat lake nelitum along do, kachinghon korte Rangsina Bey alangliphansi secretary in charge abang ke puthot pipon thulo. Athe nelitum dak Duarbagori Press Club pen sitame keklem kedam ansose kapangtang pon thuji aphansi nelitum pini dak chingki chingvai ponlo, lapen nelitum Ansose si nelitum dak Duarbagori arat aphan nelitum je birta ho ahin sitame kapachethang ponji aphan nelitum chesik chedang ponlo, lapen pini nelitum kachingvai pon alamthe ta nelitum dak do, athe nelitum office building aphuthak lapen nelitum la non nangkeleji town committee along an sitame nelitum cleanliness ahin sitame kedeng pon padoji, la ha Kohora Kajirong Hangpi apart pen chenglok dak Dolamara Town Committee lapen dak Deithor Town Committee la longthom sitame nelitum cleanliness mate sapha lason nelitum asai deng ponji. Lason athak si nelitum dak Duarbagori a constituency along je score along ahin sitame nelitum HSLC kepass atum penang an a score along je percentage mesen mesen adim along nelitum kahumri dam pen nelitum halatum aphan aning keparong pen kekarcho damji aphan nelitum klem ponji. Lapen hala score percentage kave pinpin adim abang sitame nelitum awareness sitame kipi damji aphan nelitum pini chingki chingvai ponlo. Lahenlo pini nelitum dak Duarbagori Press Club pen kachingki kachethang lamthe ke. Dillai raikom saikhi atum pen arnivang asonsi 6 Mile Dillai check post along keton kelang lapen kidi kekruk asai keklembom ason thakthaksi kedamtang Jangmi niphai 30 arni sitame raikom saikhi atum pen asai keklembom apor ahut porphai 12 ra minute 30 apor malom Manipur anat pen kevangbom Guwahati anat kepangnobom ihum Renault Duster a car BR01 DA 6016 along raikom saikhi atum pen kekrukdunsi plastic ahom pen keborhet hom nerkep an longponlo. Lapen labangso plastic ahom hom nerkep along pen sitame rakhi hormu mare kani linphri ra gram 96 an longponlo. Lapen labangso kani ador lakh 40 an ador doji pusi raikom saikhi atum pen pachinipon. Labangso kani pen kachenangchek atum Majibur Rehman lapen ke Mohammad Feroz banghini ta Manipur asor pusi pangthekpon. Labangso kani lapen ke kachenangchek banghini atum aphan sitame raikom saikhi atum pen chepredengponsi sai aron ateng pen klemponlo. Pini adap abirta abangke la-an pensi kangtonpon-iklo. Lasi morning sam birta le puthot chetongpon chilonang, kardom.